Enw'r gyfeillion. Doeth yw bod ni ddim yn cyfarfod nawr am rhai syliau, ddim yn siŵr faint eto, ond y beth doetha yw peidio a dod ynghyd oherwydd mae dystiolaeth yn amlygu'r ffaith mae wrth ddod ynghyd mewn digwyddiadau yma'r feirws yma yn ymledu gloia. Ac felly mae angen i ni osgoi dod ynghyd. Felly byddwn yn amyneddgar. Mae angen i ni i fod yn ddoeth yn y ffordd i ni'n ymwneud â'r sefyllfa. Bendith arnoch chi, cadwch yn ddiogel, a cadwch eich clustyn agored i glywed y newyddion am siwrd mae pethau'n datblygu. Mae'r Nadolig wedi mynd heibio, a gobeithio bod pob un ohonoch chi wedi mwynhau'r Nadolig. Ac a i yn bersonol ddiolch yn fawr iawn am bob cyfarchiad wedi dderbyn a bob dymuniad o ewyllus da yn ogystal. Am bob cefnogaeth diolch yn fawr iawn i bob un ohonoch chi. Beth o'n i'n dathlu adeg y Nadolig? Wel, mae'r ateb ar un olwg yn hollol syml, ynddo e. Dathlu genedigaeth Iesu. Dathlu genedigaeth gwaredwr y byd. Yr un sy'n dod â gobeith ac ystyr a chyfeiriad i'n bywydau ni gyd. Dod â cysur a chefnogaeth, cryfder, nerth i allu wynebu ein hamgylchiadau. Ie, dathlu genedigaeth hwnnw i ni yn ei wneud. Ond mae'n fwy na hynny. Mae'n ddyfnach na hynny. A'r hyn garen ni i ni gyd fod yn ymwybodol ohono yw nid dathlu genedigaeth yn unig a wnawn ni, ond dathlu'r ymgnawdoliad. Yr ymgnawdoliad o'r Dwyfol. Yr ymgnawdoliad, y Dwyfol yn dod ac yn cymryd arno gnawd. Nawr, dyna beth yma Ioan yn gweithio ni, a ni brolog godidog ynddo fe. Ga i ddarllen y darn hynod gyfarwydd yma yn awr. Yn y dechreuad, roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Duw, daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim i fod. Yr hyn a ddaeth i fod, ynddo ef bywyd ydoedd. A'r bywyd goleuni dynion ydoedd. A mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi i drechu ef. Ar hyd hanes y ddynoliaeth, neu hanes gwareiddiad o leia, ac mae'n siŵr cyn hynny yn ogystal, yma ddynoliaeth, unigolion, cymunedau, cenhedloedd, wedi bod yn ceisio Duw. Wedi bod yn trial dod o hyd i'r Creawdwr. Wedi bod yn dyfalu pa fath un yw'r Creawdwr, pa fath un yw'r grym sydd wedi dod â cyfan i fodolaeth, yr egni sy'n ymdreiddio trwy'r cread i gyd, yr hyn sydd wedi dod â bywyd i fod, awdur bywyd. Siwr i niw e? Ac mae pobl wedi bod yn dyfalu ar hyd yr oesoedd ac yn rhoi mynegiant i'w theoriau, dyfaliadau, syniadau ynglyn â beth yn gwmws yw y Duw yma, yr grym yma, yr egni yma. Wrth fynd o amgylch Gymru fe, ddown o hyd ym mhob rhan o'r wlad, olion ymdrechion pobl yn y gorffennol i ddod o hyd i'r dirgelwch mawr hwn, siwr i niw Duw, siwr i niw'r Creawdwr. I ni'n gweld y cromlechu, y meini hirion, yr holl olion yma sydd yn mynd nôl filoedd o flynyddoedd sydd yn dangos ymdrechion pobl mewn gwahanol oesoedd i ddeall y Dwyfol.
A dyna wrth gwrs i ni'n gweld yn ein heglwysi ni ac yn ein capeli ni hefyd i ni'n gweld olion yr ymdrech yma, yr ymdrech oesol yma. Nid yma yng Nghymru yn unig wrth gwrs, ond os ewn ni dramor i wahanol wledydd yn Ewrop, i wahanol wledydd yn Affrica, i wlad y pyramidiau yn yr Aifft, i draw i Mesopotamia, i Irac ac Iran, i Twrci, a'r llefydd yn Kurdistan, yn eheidir Twrci, o wladwriaeth sy'n cael ei adnabod fel Twrci, yma olion y deml hynna yn y byd i gyd, yn ôl fel gallwn ni ddeall, yn Gobekli Tepe. Mae yna olion rhyfeddol sy'n mestyn nôl 3,000 ar ddeg o flynyddoedd yn ôl. Gath yr adeiladau yma, y temlau yma i codi. Yr adeiladau pensaernïol hynna yn y byd i gyd yn dangos ymdrech pobl i ddod i ddeall ac adnabod y Dwyfol. Yr hyn mae Ioan yn gweud wrthon ni yw bod dim angen i ni chwilio rhagor am y Dwyfol, y mae'r Dwyfol wedi datguddio ei hunan, wedi dangos ei hunan i ni yn y weithred yma i ni'n dathlu adeg y Nadolig yn yr ymgnawdoliad. Yn y dechreuad roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair, medde Ioan. Mae Ioan yn defnyddio yn fwriadol, wrth gwrs, defnyddio syniadau Groegaidd, oherwydd mi roedd Ioan, amser sgrifennodd yr efengyl hon, yn byw yn Ephesus, un o dinasoedd Groegaidd pwysica yn y Twrci modern ac yn y byd yn y cyfnod hwnnw. Ac i gynulleidfa fe ar eglwys byddai'n dod ynghyd yn Ephesus, byddai'r rhan fwyaf o'r aelodau yn Roeged. Felly neu'n perthyn i'r diwylliant Groegaidd, dylen ni wedi nid yn Roeged o ran cenedligrwydd o reidrwydd. Nawr, mi roedd rhain yn chwilio mas beth yw Duw yn y cyfnod cyn Gristnogol hefyd. Pa fath un oedd e? Mi roedd Platon ac Aristoteles a'r athronwyr mawr eraill i gyd yn chwilio am pa fath un yw'r Dwyfol, y bod Dwyfol y Creawdwr. Ac mi roedd y stoicied, ysgol o feddwl athronyddol, dylanwadol tu hwnt, ac mi roedd nhw yn defnyddio'r syniad o'r logos. Dyna'r gair sy'n cael ei gyfieithu fel y gair yn y Testament Newydd, y logos, y meddwl Dwyfol, y syniadau rhesymu Dwyfol, cymeriad y Dwyfol, y logos yma, ac yn hwn trafod hynny wrth gwrs gyda dwyster mawr ar hyd y canrifoedd maith cyn bod Iesu yn cael ei eni. Ac mae Ioan yn defnyddio'r cysyniad hwn sydd yn perthyn i fyd athronyddol Groeg, sef y logos sy'n cael ei gyfieithu fel y gair, mwyn cyfleu y meddwl Dwyfol, y syniadau Dwyfol, personoliaeth y Dwyfol. Nawr, yr rhain i gyd yn perthyn i'r Dwyfol gyda Duw yw'r ymadrodd yma Ioan yn ei ddefnyddio, yn perthyn i'r Dwyfol. Ac mae'r Dwyfol, sef y Creawdwr, y grym, yr egni yma sydd yn ymdreiddio trwy'r cread i gyd ac wedi dwyn y cread yma i fodolaeth, a mae'r Dwyfol yma wedi dangos ei hunan, wedi datguddio ei hunan yn yr ymgnawdoliad wrth ddod yn berson dynol. Wrth ddod mewn ffordd y gallwn ni ddeall, ni feidrolion. Chi'n bod, mae pobl yn trafod fel yr athronwyr Groegaidd yma, y syniadau mawr, a syniadau mewn modd dyrys iawn, mae'r rhan fwyaf, ond ni ddim yn deall gair o beth maen nhw'n ddweud ac yn y blaen.
Ac mae'n anodd deall y syniadau yma am siwr i niw Duw sydd ganddyn nhw yn dy fe. Ond hawdd deall person. Hawdd deall meidrolyn tebyg i ni. Hawdd uniaethu gyda person tebyg i ni. Ac mae Duw, y Creawdwr, am ddangos ei hunan i ni mewn ffordd y gallwn ni uniaethu ag e. Mewn ffordd y gallwn ni i'w ddeall e. Mewn ffordd y gallwn ni i weld e. A dod i berthynas ag e. Dod i berthynas â pherson. Un tebyg i ni. Mewn ffordd i ni'n gallu uniaethu ag e achos bod e wedi mynd trwy y profiadau i ni mynd trwyddo. Do fe fuodd e yn blentyn ar eilwyd. Do fe nath e fynd trwy glodi mawr. Oedd e'n gwybod siw beth yw e i fyw yn anodd dan amgylchiadau anodd. Tydi'r ddamcaniaeth yn gywir ynglŷn â beth ddigwyddodd i Joseph iddo fe farw pan oedd ei blant yn ifanc iawn. Yna mae e'n gwybod beth yw galar. Beth yw hireth? Beth yw gorfod brwydro yn erbyn trefen hynod o anghyfiawn? Mae e'n gwybod siw beth yw ei berthyn i genedl sydd dan ormes, sydd yn cael ei camddefnyddio, sydd yn cael ei bychanu, ei gwawdio, ei dirmygu. Mae e'n gwybod siw beth yw ei fynd trwy'r profiadau hyn i ni yn gorfod mynd trwyddyn nhw. Mae e'n deall yn cyflwr ni ac i ni'n dathlu hynny adeg y Nadolig. Bod y Dwyfol wedi ymgnawdoli, wedi dod yn gnawd. Nawr hefyd, ar ôl gweud hynny am bwyty'r pwysles groegaidd yma, mae eisiau ni gofio hefyd bod yna bwysles Iddewig yn yr hyn yma Ioan yn ei ddweud. Tuedd ar hyd y canrifoedd yw bod y bwysles Iddewig wedi mynd i golli. Ond mae eisiau'r bwysles honno iddo nôl ac un o'r ysgolheigion sydd wedi wneud mwyaf mwyn pwysleisio hyn yw un o'r enw W.D. Davies o Glanaman. Un o'r meddylwyr a'r diwinyddion mwyaf, yr esbonwyr mwyaf, a'r ysgrythurwyr mwyaf sydd wedi bod yn ddiweddar. Ac mae e yn pwysleisio pwysigrwydd yn enwedig wrth wedi adnabod Paul a gweithio Paul, pwysigrwydd y cefndir Iddewig. Ac mae rhaid i ni ddychwelyd o hyd ac o hyd at y cefndir Iddewig. Oedd yr Iddewon, y pryd hynny, fel maen nhw o hyd, yn credu mai meddwl Duw oedd y Torah. Sef y 5 llyfr cyntaf yn y Beibl, y gyfreth. Bod Duw wedi creu'r Torah cyn bod e'n creu'r byd yn y meddwl clasurol Iddewig. Bod e wedi creu y byd mwyn cyflawni'r Torah. Mae'r Torah mor aruchel a chysegredig â hynny y meddyliau yr Iddewon. Felly, i'r Iddew da, ac mi roedd Ioan yn Iddew da wrth gwrs, ac yn Gristion, i'r Iddew da, mi oedd y geiriau hyn yn cyfeirio at y Torah. Yn y dechreuad yr oedd y Torah oedd gyda Duw, a Duw oedd y Torah. Ac mae'r Torah, meddwl Duw, bwriadau Duw, dyna yw'r Torah, trefen Duw, ffordd Duw, wedi dod yn gnawd. Mae hynny'n cytuno gyda'r logos. Felly mae'r cefndir groegaidd a'r cefndir Iddewig yn cyfuno a'i gilydd, yn asio a'i gilydd yn y gosodiadau hyn o eiddo Ioan. Meddylfryd yr hen fyd, yr holl chwilio mawr, yr holl ddyfalu oedd wedi bod, yr holl bwysles wedi cael ei roi drwy'r
Iddewes, y gyfres iddewig, y syniadau'r Groegaidd ac yn y blaen. Maen nhw'n dod i'w cyflawnder yn Iesu. Ac wrth gwrs, os ydyn ni'n dilyn Mathew yn ogystal, ni'n gwybod bod y magoi wedi dod hefyd a meddylfryd Zoroastreth a'r byd Persaidd ac yn y blaen, byd dwyreiniol ac ati. A'r rheini wedi dod ac yn cydnabod. Mae cyfuniad o'r cyfan i gyd, o'r gorau yn y cwbl lot, ond yr hyn sydd yn unigryw ac yn gwbl unigryw i'r ffydd Gristnogol yw'r ffaith bod e wedi ymgnawdoli mewn person. Yr holl ddaethineb oesol, meddwl Duw, trefen Duw, bwriadau Duw, ffordd Duw o weithredu i'w gweld yn Iesu. Nid yn unig yn y baban, yn y preseb, bod hynny'n rhan holl bwysig o'r datguddiad hwn ac o'r ymgnawdoliad. Ond y holl fywyd Iesu, marwolaeth Iesu, ffordd mae Iesu yn delio gyda cysineb a dicter yw ffordd Duw. A dylai fod yn ffordd i ni. Ffordd mae Iesu'n trin gelynion. Dylai fod yn ffordd ni. Achos ynddo fe, i ni'n gweld Duw ar waith. Y Dwyfol ar waith. Yr ymgnawdoliad. Felly, pan ddathlwn ni'n Nadolig eto, gobeithio bydd yr ymgylchiad yn hollol wahanol wrth gwrs yn Nadolig nesaf. Cofio mai dyna ni'n gwneud. Dathlu'r ymgnawdoliad. Dwyfol, y Dwyfol yn dod ato ni. Mwyn i ni ddod ato fe, i adnabod e, a'i ddilyn e, i anwysu fe, a'i alw'n arglwydd. Cydweddion. Helpa ni o Dduw, wrth ein bod ni'n ymdrechu i ganfod dy feddwl di a deall dy ffordd di. Helpa ni i weld y cyfan yn Iesu. Helpa ni i ddilyn Iesu. I ni'n gwybod mae yn Iesu wyt ti datguddio dy hunan, achos fe yw'r un a gyfodes di o blith y meirw. Ac ni'n diolch i ti am hynny. Amen.